pula karang Bapak nebau rai hujan Samangai takkan padam Cilo tehyo jadi panduan Suara rakyat denai kabakan Padang Express, Padang TV, Pos Metro, Padang Rakyat Sumbar kini denai gagah dari kuli bangunan Si Tokar Oto sampai asuransi Multi level marketing denai cangkek Pengalaman denai bari Organisasi banyak diikuti Macap terpadang di gagah Mantan